Selamünaleyküm Adnan hocam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Ben İsviçre'den Adem. Evet. Deccal ve Süfyan tahribatı yapacak, binalarını yıkacak, yerle bir edecek. Mehdi gelip tamir edecek. Deccal varken Mehdi gelmiş olsa ancak Deccal'i seyredebilir. Başka bir şey yapamaz. Mesela Bediüzzaman zamanında Deccal gelmiştir. Bediüzzaman mutlaka seyretmek konumundadır. Bir şey yapamaz. Belirli bir derecede etkisi olabilir. Çünkü o Deccal'lik görevini yapması gerekiyor. Ağır tahribat yapar. Hatta diyor ya, geçen okudum sen 50 yıl sonra diyor tahribatları şiddetli olacak diyor İslam aleminde diyor. İnşallah. Değil mi? Evet. Deccal devam ediyor tahribatına. O tahribatı ortadan kaldırıyor. Tamir edecek diyor zaten Bediüzzaman. Mehdi için tamirat görevi var diyor. 4 görevi birden yapacak diyor. Ve şahıs olduğunu söylüyor. Talebeleri vardı şahıs. Ben orada diyor, ben mezarda olacağım diyor o dönemde diyor. Beyinleri uyuşmuş insanlar göremiyorlar. Onun için biz ısrarla anlatıyoruz ki görsünler diye. İnşallah. İnşallah.